皆さんこんにちは。今日もホロライブを使って実践的な英語のリスニングテストを紹介します。それでは始めていきましょう。You know I would love to talk about pie. You know I would love to talk about pie. 正解はこちらです。You know I would love to talk about pie. そうだね。パイについて話したいな。You know I would love to talk about pie. You know I would love to talk about pie. それでは次の問題へ進みましょう。And I didn't really know what it was supposed to taste like. And I didn't really know what it was supposed to taste like. 正解はこちらです。And I didn't really know what it was supposed to taste like. そして、それがどんな味になるのか本当にわかりませんでした。And I didn't really know what it was supposed to taste like. And I didn't really know what it was supposed to taste like. 今日はここまでです。皆さん、ホロメンの英語を聞き取れましたか？実践的な英会話になれるためには、繰り返し聞くことが大事です。また、ネイティブの英語を聞き取るコツである、音声変化に関するまとめ動画を作成してあります。興味がありましたら、概要欄、または動画リンクから見てみてください。それではまた次回、お会いしましょう。